Бу күннэргэ Аммаҕа идэһэ атыы-тутуу дьаарбаҥката 26 төгүлүн тэрилиннэ. Үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһиҥҥэ олохтоохтор кыстыыр астарын-үөллэрин атыыластылар. Бу күн оройуон 65 хаһаайыстыбата, ол иһигэр крестьянскай, фермерскэй, кэтэх хаһаайыстыбалаах дьон эттэрин, арыыларын удамыр сыанаҕа атыыга таһаардылар. Дьаарбаҥкаҕа биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Идэһэ атыы-тутуу дьаарбаҥката мал охтоохторугар биир тарбахха баттанар, сөбүлүүр, күүтэр бырааһынньыктарынан буолбута ыраатта. Буоларын курдук бу күн улуус тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарааччылара ынах, сылгы этин, үүттэн, көтөртөн, мүөттээх ыҥырыаттан продукцияларын, балыгы, бурдук аһы дэлэччи таһаардылар. Сенен ынах продукция тугун киллэрди баһын. Хаанын, отарагын, быарын, этин, арыытын, арыын биэрдибит. Ынах, ынах да киллэрдибит. Атаҥаардан киллэрдибит. Уонна хаанын кутан, ингредиент тугу элбэх, ассортимент элбэх. Үчүгэй. Бэккэ баран эрэ баар, эппит бүтэн. Идэһэ бырааһынньыгар ынах этэ алта мөһөөх, убаһа этэ алта мөһөөх биэһэн солкуобайтан саҕалаан атыыланна. Онон олохтоохтор харахтара сөбүлүү көрбүтүн тутан-хабан көрөн атыылаһан астыннылар. Убаһа этэ уонна убаһа куколуталлым. Уна сибинете көрдүһүн дьон соболлум. Сыана хөбүгэр сүй. Ту биһи тугу арыыллыбы, тубаһа этэ уонна ис игин хааныллыбыт. Барыта хөп сынтыгар петтир ахан сүй. Бүгүн ынах этэлбэҕэ бит. Убаһатын атын арыйаҕыйа оҕус эбит. Саха СССР сүүс сылыгар анаан нэһилиэктэр иккардыларыгар бастыҥ бүлүүдэҕэ күрэх тэрилиннэ. Итиэннэ улуус агрооскуолаларын коллективтара бэйэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйаларын дьон-сэргэ болҕомтотугар таһаардылар. Микрозеленаны настой. Атын бу овес, оны бу настой оҥоробут. Буола витаминнаах спортсменнар иһэллэр, онно анемиялаах дьоннор. Быйылгы кыстыкка улуус тыатын хаһаайыстыбалара бары да сөбүгэр оттоох-мастаах, астаах-үөллээх киирдилэр. Онон кыстыгы этэҥҥэ туруурга эрэллээхтэр. Атын улуустарга эмиэ көмөлөһүөхпүт диэн былаанныыбыт, бурдугунан даҕаны, отунан даҕаны. Онон биһи туора турбаппыт, онон кыстыгы этэҥҥэ быйыл аммалар туруохпут диэн этэбит. Дьоро күн тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлии-хамсыы сылдьар үрдүк көрдөрүүлээх үлэһит дьоҥҥо улуус, республика наҕараадаларын туттардылар. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.